Peue sah nikah bila si agam nyan ibloe méuh keu jeulamé dari peuhasilan haram, umpamanya uang dari penjualan sabu-sabu? Mohon pencerahan. Nikah sah, jeulamé han sah. Jadi, meunyoe takyin ngon jeulamé nyoe meunikah, berarti nyang wajéb jeulamé miseue. Cuma meunyoe hana takyin ngon jeulamé nyoe, meunikah deungon jeulamé 100 manyam ataupun 20 manyam, nyan wajéb 20 manyam. Wajéb 20 manyam, tapi hana bayeue ngon péng nyan, hana bayeue ngon péng laén. Meunyoe bayeue ngon péng nyan, han sah, hana glah. Dan nyoe hana tateupeue, hana peue-peue, cok laju. Pada mah laju, hana tateupeue, tapulang, hana tateupeue. Antara jeulamé nikah ka sah.